Dres. Diwallit estrañjour. Pera? Ur seurt arz zo aze pelloc'h 'm eus aon Petra? Perzh un dra bennak. Ahanta. Mary! Ac'hanta. Im eus da zont sikour, Henry. Ha bremañ, pera ri neuze? Ma, kredabl e kouskin er boubellenn zo aze. Kredabl bras, ya. Evit un nozvezh n'eo ken. An oioù dez an arz? Ma anv eo. Brav. Deoc'h-c'hwi bremañ. Aotrou Brown, diseven-tre oa an dra-se. Perak ket un anv saoznek? Un anv saoznek? Paddington! Paddington. Paddington. Paddington? Oh, digarezit. Deus ar c'hentañ. Mont a raio er grignol prenañ a reor dor ho kramp. Mont a ra? Ya. Un dañjer eo an arz evit hor familh. Bourrapl. Kentañ tra warc'hoazh, skarzhañ an arz. Setu Paddington. Em zo un arz? Gwell ran, bremañ. Al loen-se zo pouezus-kenañ din-me. Al loen zo en arvar? Hag ez eo. An dañjer feurek zo e-unan d'ar gêr. Ha plouzet vi ganin, arzh bihan. Ha ma gomprenan ket. Paddington er gwellañ tra zo c'hoarvezet d'hor bugale koulskoude. Avel, tomm eo, ne blij ket din. Michañs n'eus ket tre ziskiz warnon. Ne vern ma n'eo ket ar memes spesad. Nag ez zo renet gant ar marmeladier, 'm eus aon. Lod deus ar familh an arse, Paddington. Arri on. Ar familh-se hat n'oa aem deus freuz ar reuz. Aha! Plijus oa, benn ar fin.